samthi kaisa mangruprugan bagai norokni bwskango samthi kaisa mangrupti phaika koraksa tinhajuk bini chikonsa sajuk tuyo sai tongo sai tere hai sai hikno jingjang khinglai busaju mihikno chai khaya khai normani kaisa mangpli kaisa phaika chini mangpliwo jeng tini amtino kaisa nongno mangpli thani tongo o mangpli nugui mangpli khama sagla mawa ragla phiaba bini kharuai mani kokno simi makhra nai norokno sanani untu mangpli nai bini tamo mazra tongna sengsar amti se mungil kami bisingo klainai dokhin maharani purni khadane takhokte bukhukchong tini haina hai ma phaikya tamni hinke social media wa haina hai mani bagai ang je agini simna video upload khaijak miyawo phiaba haina hai nusnu uka songini di boma hai engai tonga sini borok ni bisingo hinke umti rongno saya hangkai tongoi manya hinke baksa hangkai ang okokno samani baksa sajage ango phiaba noro wan sugoi nei di mo hai kok rongno sung saya ke sung tei bumti kokno sung sini jara je nai tongnai sinai rono sung sawi khnar ba masamang ni samani bisingo se bujinani o kok tamo abon bagai sung social media o phai sung masau hinke baksa comments o je hamya ka khuk sitra ri rohoro abona angwan sugo bini family bo mo hai problem khangkai je comments hamya sine norobo saimannai ang wansugo ang kebno hamya hanja haipano omo hai kerogo simani saya nangke nang bujugui mano nang sadi comments mo hai kita sadi hinai phiaba nang sei tok pun ni notui samani hinke bo belaikeno saya wansuk di jotono borok munisu jotoni no kaisa joli mani tongo phiaba kaisa no kaisa noro hamya ta salaidi ang sanani musung mani ke tamono tini khalai suklai engoi tongman na sawo tini khalai suklai engoi tongmani kaisani nukungo problem ung tongmani amo tamo hamya deklai abono tui samani ba khajani tahokte bukchong noro kaham ke wan sugoi ni di janija nukungo tini nijini bwsai khari thangja kangkai je khari thangjanai abihik se sawai mano pia hamya engoi tongoi kharjangmani abo to ang saimanja pia nijini bihi kaham tetei nijini bwsai khibi khar thangmani hinke abo belaikeno saya klayo tei main kok hangkai sung kaija kha hangkai sung bihik bwsai no sara jiban tongoi thanai nango tamo hamya tamo kaham sung kaijangmani hingkha waisa se kaijago tei sung kaklaidani hini sung kaijagya hinke ang sanamo sungmani ka haise norok mangphleo nugui makhano first ewono abono tuise ang sanani hini maphayo haina hai kintu ba sana thangkai mo hai kokrongno ang sanamo sungya haipano tamo hingke nijini borok pung tongoi ba nugui tongoi sanamo sungo saya hangkai tongoi manja ang sanamo sungo tini o je norok nungmani o mangphli first o salano ang sanamo sungo nang wan sugoi nane nang agini simino nang jodi chene ni bihigno hamja kya hangke nang agini simino wan suna nangmani kaiji tongno nangmani nang tini bwsamasa ni porebo kubuni burina hamjagai khari thangmani omo hangke belaikeno saya omo hairongno ang belaikeno jolibo tei manja khangkai to sikka tornaino amo to phiogya ang sanamo sungo tini je sini o buku khaina hai mongya kamini bo haina hai sai tongka bini bwsai bengaluru thangmani bono 3000 waisa 7000 waisa bono rang saloka hani sawo aboni pore tamungkha angya abo to saimanja janjanu khuni problem ba ang sanamo sungmani ke haise bo tini bengaluru thangmani karon tangai bihik bwsano samung tangai rang rohornani bagaise bo bengaluru thango tini bo tamung tongoi khawa jagao bini sini bukhuk jugni
khukti khanaka norok saimang kana bo tini saka ani bwsai tini teimasa buri bese tini chasmai tongoi tonglai chalai tongo phiaba tini asol bihik hingka hingkai bihik singmija bini hisabo hingkai omohai khajani tahuk tei buhukchong ang sana musungo mohai borokno jara je fatar hasteo tongnai bono je nugui tongkha hingkai ba bini parani bororok ba boto tabo already nogo phaijak khani khnao bono jara je bini parani bororok bini guardian rok shikkha rwnani nango tei ang sana musungo agini je bini logi song bihik ngui tongnai nungbo chaitokdi je nini bwsaino boma haike tewaisa phirogui nai mannani bagai piaba dini already nini bwsai sing paijak abo teimasa burui je hamjagui kaijak mani abo bini bwsai ngui manjak tamni hinba nung already no kathang tongko tei nini bwsa tongo masa nung tabu sana thangka kai nini bobishot belai kheno saya ngai mano boskango abono teise ang masao angke khajani tahuk tei buhukchong je tiprasa tongnai rok norok khalai khuklai tanglai di ang nongno kok kasar manike amo haise tinini bagai asnang sudong jotono hambai hingke a video no kisa naini di norok naikangkai tebo kahang ke bujinai Mara ani porse hingke ani para hingke dokhi moharanpur hingke angke jok thaman hingke mongya kami wo chample thama lama kolon tilawo hingke bilo kumare basala saitaranjan bai hingke abono kahang kene khana tonglai kha hingke basaboti bung khanu hu kahang kene tonglai mani hingke jokhon tani basai phatar hasteo thange kam phana hin thaka hangke no eko kam khana thamani ajagawo tabu rang chalokha 3000 baisa 7000 baisa hingke 10000 hingke amsungno hingke aboni porebo hingke tabu apat phatar hasteo thange no ang bini phono nukha status rogrimani puribai futurimani khajani tahuk tei buhukchong norok nugui nyamang khana khnai nyamang khana tamoni saka sini buhukjok bihik ngui tongnai bwsaini kokno hingkai songui nedi norobo mohairokno saya hingkai bahai tongui mannai aboni bagui no tini social media o phai omohairokno masao tei nai tongnai khajani tahuk tei buhukchong sini tirprasa rokbo okra chakra rok saimanani bagui se omo social media o phai kok thaisa thaini masao hingke tini tamoni saka norok khanai nyamang khana tini first ni simi tini bihik bwsai tini kaham kwrwngkhai tonglai ma jagao se tini aw sabnile tongba nukhungo tangui chayakhai ajiyakhai rang phaiaba sini tipra bole sini borokni bagile tangui chanani bagui kono suk subida kwrui thik ase aboni bagui no baireo thangui samurok ma khayo saimano phiaba baireo thangui samung khlaimani tini nukjagui tongo kaisani buri bai chasmai tonglaiui tongnani bagui se tini baireo thanglaiu sini borok phiaba yang bihik bwsa le khatung khaja khlaiui wansugui tini tongkhana je ani bwsai tabuk phatar hasteo thangka samung khlainani bagui nei tini wansugui tongkhana phiaba jara je sai hingjangnai rokle tini kaisani burino kaisani bwsajukno nawi se tini mo hai khlaiui tongo norok nugui nyamang khana khajani tahuk tei buhukchong hingke tebo naini di tamohni sa abono kisa nailainai pani hingke ambo bo phono saka hingke boni bo bhabana hino hingke nung bufrun tabuk bo jaga apato to nung bor tongmani ka ani ama babo nokon tongo ande tamu jung jalanggai mane nung nin mama babu no phaimani ani bokara juk sor khai rong bagai ang ma phaika status rima baisimen bahai ke ning chongoi na kanin nin chela je kubuni buri bai am tui ko khainai hingke oko abo hingke borok selfie najak tongo hingke ambo screenshot dina rekha o whatsapp bori mani no facebook ro tongo rilda hingke ang screenshot dina rekha oboni yagulo muktimala deborma nogo phai sapaika hingke achugui kok salainani tongmani re nokre phaganin man nogo sagari eko ani bosana bo kol khai bo maya kok sakai bo eko wa susu kol khai to khai do ge susu ro khai ro kok si saya ka hamakai ke susu khai yo bolong ni so khiklai yo ke ang bo bin ma ba no sama bo bo ko to bo bo
hin mahai hinuta ke azagawo salaipulo 6 mas de rijang talo 6 mas kaya ko borok bori to manile 3 mas seko babui phaisingko kok salaimani yagulo o kok no salaimani je borok no taldok jorari jaknai o taldok ni bisingo borok ketharnake kethartu ungyakhe kethayake kethaya phiaba tabukhe taldok pungyano talthamono Sottoranjan Debborma nogo buri tui phaima bai tabuk bihik hinjaknai belakheno kha khammanite belakheno wana jak 6 mas ni yuko 6 mas de rijago tabu mane borok kathana ka kathai mano 6 mas ni bisingo ke 6 mas ni bare heke 6 mas parang ka heke borok mane chalabo pori nai mano bori bo chalanai mano abhai kono sauda borok ka bo mane kena ke bezal khaya abhai kono sau Aja no kok sab samani abkhai an boy no biru abuke asu ke salaiman pore to samani azu puro sau gaban pore no nin besai chla tui fegan de ja tabu an besai bori tu kata tabu am dikhe salaiman ya golon tui fegana tabu ko salaimani 3 mas ka kha ke 3 mas ko 6 mas kaya po 3 mas no hi tu bu kata bo bore ka ka chong to mani mile na ni ni no thana ni no tong ni tong wa khai ke mane bin bu khana wan nai to man ta ke bu khai tu si khai pe kha ke bore tabu ogono ang to ka bur kha tong thun ang bu bezar khaya an bu sono simino nai thun tabu an bu sai bore tu kata tabu am dikhe salaiman ya golon tui fegana tabu ko salaimani 3 mas ka kha ke 3 mas ko 6 mas kaya po 3 mas no hi tu bu kata bo bore ka ka chong to mani mile na ni ni no thana ni no tong ni tong wa khai ke mane bin bu khana wan nai to man ta ke bu khai tu si khai pe kha ke bore o Facebook status bai simi nong bage sama ka boke kubuni uko mane kubuni buri bai ayang thangai gereng kham ti rokne ko ang miawo ang an document nai na hin thanga bo sabo por na na ho ne bini babu ni document no nai na thanga ke apurbo nu go tan mo kol bos na no kha bori tu bata o status ni man bori na no ke ang bo saiman su kata ta bu khai acha nong bo jaga thamani nin bu sain nogo thamani an bu sai no gon dai ra kha bu yo ang thangai tam nuk khana ko boro kana khana su lai bori bai tong tong go ta ke ang bo saiman kata o status nu mo bai abo nu mo bai ta ka bi khai su kata ni bu khawo ingke mane nong je nong kuno da sakao jora bono bono to salia ke obri no sunga ang nang sabo hin sunga ke obri kuno saya an boje ga jago norok jes kono sun tam sun tai hini hino gan boga jo som phaye hino tam be ta khana nai khai hini no nor baka ke pele ka bala sa pu bai na hino hino ke pu bai ka le pa bai dang ba hini ang sakata jan nong je nong osu somoy bo jaga tong mane te norok kuno kakak lai khat bahai kak lai ya ko abo salaika parapote bisi ani ama babo no sawoi ang thangi bong no ka thangi salaika ang tong na hini no thangmani ang bo ga boro no nare ga porobo tabuk paithago khuk mukti mala Debborma mungsa lama nugya angei tini kok ma thumnai rokni biskango bini khas hamani kok sai khna rekha oboni logi logi phainai salo bote bini sajuk o hayongo thangai tongnani bagei mungsasu lama khaimari nai bini sai ungyakheba bini sajukno poririnani tei naikolui kolok kotorkhe borok slamui tisanani bagei bono bwsaini bwkhaktei ma chubanai hinei bo sarmung narokha jodino amtikhe bwsaini bwkhaktei mungsayaprි sejagya hingkai phainai salo bwsaitei bini nukhungni sakao siljamung rinai mungya kami thanao thangi siljamung rinai ungyakheba kerong raijani lamao himui kerong raijani lamao ma thanai hinei bo tini saikhnarika chini tiprasa hota dofabo amtikhe bihik tongtutui phano te khoroksa bwrei